Hello kids, let's learn animals' names. Dog, D-O-G, dog यानी कुत्ता. Bear, B-E-A-R, bear यानी भालू. Tiger, T-I-G-E-R, tiger यानी बाघ. Monkey, M-O-N-K-E-Y, monkey यानी बंदर. Elephant, E-L-E-P-H-A-N-T, elephant यानी हाथी. Rabbit, R-A-B-B-I-T, rabbit यानी खरगोश. Lion, L-I-O-N, lion यानी शेर. Cow, C-O-W, cow यानी गाय. Cat, C-A-T, cat यानी बिल्ली.